Haleluja, z vzklikanjem, ploskanjem, plesom, vriskanjem. Juhuhu. Aleluja, mi nismo več sami. Mi smo v prijateljstvu z Gospodom. Imam prijatelja, bliže kot bratje, ni več obsodbe, o, kako me ljubi. Prijatelja in on je moja moč, on je moj delež, z mano v dolini, z mano v ognju in nevihti je. Nismo sami več, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Aleluja, slavi duša ga. Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Njega milost je dovolj, usmiljenje nam zadošča. Pridi, če rabiš vprašanje, ozdravljenje, milost je dovolj. O, to je upanje, križ je spregovoril, smrti ni več, Kristus je kralj, to je upanje. Sami več, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Aleluja, slavi duša ga. Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Aleluja, aleluja, mi smo sami več, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Bog nas res ljubi. Aleluja, slavi duša ga. Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Kakšen noče, prijatelj je, odrešitelj naš je. Kakšen noče, prijatelj je, odrešitelj naš je. Kakšen noče, prijatelj je, odrešitelj naš je.
Rešiteľ náš je. Kak ten Oče, priateľ je. Rešiteľ náš je. Kak ten Oče, priateľ je. Rešiteľ náš je. Nismo sami Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Aleluja, slavi duša nam. Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi, Bog nas res ljubi. Aleluja, aleluja, Hvala, Gospod, ker se lahko srečamo s Teboj. Show us your face. Open our eyes, Lord. Odpri nam oči, Show us your face, God. pokaži nam svoj obraz. We need you so much. Mi te tako potrebujemo. Lord, we can't do it on our own. Mi ne moremo nič v lastni We moči. cry out to you, Lord. Mi We want to kličemo k see Tebi, you. da Te želimo videti. We want to see you as you really are, Lord. Mi Te hočemo videti, In your kako full vladaš. majesty and your full glory. V polni slavi Tvoj, Gospod. Oh, thank you, God. Če bom videl tvoj obraz, držal do konca bom. Srečaj vas z oči v oči. Ogień mi dobry, das lewą straci na świecie. Pokażę swoją miłość Czego widział Twój obraz, Tyżo do końca.
Rise and star in our glory. Chakoye dami makre. Slokosi zakriova. Твої слави не умови. Та сіяє війна слава, кінцівне солівенце. А ти ще добро. Show us your face. Oh, we want to look just straight into your eyes. Oh yes, če bo videl tvoj obraz, zdržal do konca bo. We just gotta see your face, we've gotta see you. Oh, če bo videl tvoj obraz, zdržal do konca. Oh, beautiful Jesus. O, prelepi Jezus, Wonderful, powerful Jesus. mogočni, čudoviti Jezus, All knowing, all loving. vse vedni, vse mogočni Jezus. We love you, Mi te Jesus. ljubimo, Jezus. Your throne is full of glory. Ta soba je polna tvoje slave, Your eyes are full of fire. tvoje oči so polne ognja, Your robe is justice and righteousness. ti vladaš v pravičnosti, You are surrounded by holiness. obdajate svetost. Oh, Jesus, Gospod Jezus, take us up into the heavenlies. vsebi nas v nebesa, Gospod. The heavenlies with you, Lord. Mi želimo biti s teboj, Gospod, That we would wait with you. da bi vladali s teboj, Gospod, That we would look at you. da bi gledali na te, Gospod, That we would enjoy you. da bomo uživali s teboj. Deixa-me
Bliže me pritegni, pojdiva na globoko, želim poznati te. Tvoje srce, tvoje ljubezen slajša, od vsega kar okušam, želim poznati te. Tvoje srce, Viva na globoko, želim poznati te. Jezus, Tvoje srce, tvoje ljubezen slajša, od vsega kar okušam, želim poznati te. Tvoje srce, vsega kar okušam, želim poznati tvoje srce. o ljubi Jezus, hvala za tvojo sladko, čudovito ljubezen, Gospod. Aleluja, slava tebi. Ti izpolniš naša srca, Gospod, svojo čudovito, brezmejno ljubezen. Kako lepo se je srečati s teboj. We just want to know your heart. We just want to know your heart. Mi želimo poznati tvoje We srce, just want to Gospod. know your heart. Mi samo želimo We poznati just tvoje want to know srce. your heart. We just want to bring you joy. We just want to bring our love. We just want to open up to you. Mi se ti želimo odpreti, Gospod, spoznati tvojo ljubezen. Zdaj se lahko zgodi karkoli. Ja, Right now. Gospod, zdaj se lahko zgodi karkoli.
to say la cosa spremini. Oh, everything we just want to receive from you right here. Everything can change in your Mi presence. želimo sprejeti zdajle, da se vse lahko spremeni v tvoji prisotnosti. Oh Lord, you can change things in our circumstances, Lahko spremeniš svoje in our heart, in our life, right here, right now, because you are here, Lord, and you are enough. La costruita coli, tu sei la cosa spremeni, čase na srcu se skrbi, tukaj prav zdaj brez strahu. Skrbi me, srce njegovo prisotnost, veri, vsako tvojo solzo ima. Bodi umet njegovo sveto slavo, tukaj prav zdaj brez strahu. Right here, right now. Tukaj prav zdaj brez strahu. Pogled, upri, uvidi čustva. Pogled, upri, u Jezusa. Upri oči u Jezusa. Tukaj prav zdaj brez strahu. Tukaj prav zdaj brez strahu. Ovabi se, on je tvoj branilec. Bodi vesel in vedi, da je Bog. Čakaj naj srce njegovo prisotnost. Tukaj prav zdaj brez strahu. Tukaj prav zdaj brez strahu. Pogled, upri, u Jezusa. Pogled, upri, u Jezusa. Upri oči u Jezusa. Tukaj prav zdaj brez strahu. Pogled, upri, u Jezusa. Oh Lord, we look to you. Oh Jesus, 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 Jesus. Tukaj Prav zdaj brez strahu. ne boj se, dober je. Ne boj se, on je Bog. Ne boj se, dober je. Dober je, dober je, dober je. Ne boj se, on je Bog. Ne boj se, srce. Ne boj se, dober je. Ne boj se, on je Bog.
Tukaj, prav zdaj brez strahu. tukaj, Prav zdaj brez strahu. pogled, upri, O Jezusa, pogled, upri, o Jezusa, opri oči, o Jezusa, tukaj, prav zdaj brez strahu. Jezus, Jezus, tukaj, Prav zdaj brez strahu. čudoviti Jezus, tukaj, Prav zdaj brez strahu. you're enough for us, Lord. tukaj, Prav zdaj brez strahu. Mighty, mighty, mighty Jesus, mogočni Jezus, full of wisdom, poln modrosti, faithful Jesus. zvesti Jezus. Oh, hallelujah, your love and your justice Ti si ljubeč in pravičen. meet together at the cross, Lord. Freedom, sida, slavi, saka, pesante. Freedom, največje slave, ki tebi gre. Freedom, da vsak svodi, vsak vdihnem le. Živim za te, o živim za te. Isus ime na celi je uzvišeno. Isus edino ti rešiš nas lahko. Idem da sam moj, za te vdihnem le. Živim za te, o živim za te. Svet nič Če ti enakni, nenadomestljiv si in se čudim, prosi da srce mi svoje vodi me, kako ti vse ljubiš, Nišče
Ти все чуєш, Раскрыли душі на серці, ти своє родине, да любим, как ти усе любиш. Без них Oh, hallelujah. Oh, just tell him in your own words. Just lift up your own praise from your Ти у mouth. своїх Just бесідах дивні express вселення. to him how much you love him. Ви тому й зразу Jesus, I'm nothing without you. любимо те, Господь. You're the center of my life, Ми нісмо ніч без тебе. and all my hope is found in you. You are my firm foundation. Бушуємо те, Господь. You are a strong tower of Ти safety. си наше заточище, търнява, You Господь. are my fortress and my God. Моя търнява, моя скала, мой Бог. Oh, Savior, Creator, all-knowing one. You are God, you are God, you are God. Само Ти си мой Бог, Господь. Tisipo, tisipo. Tisipo, Само tisipo. Ти си Бог, Господь. Теби ни еднакего. Before time began, you were. And you always will be. Ти You're си above и си, time, бош ведно, Господь, една. outside of time. Извен There's no часа. time limit with you. All knowing God, all beautiful God, all lovely and holy one. You give me joy. You give me joy. You give me joy. You give me joy. Господь, Ти нам принашаш радост. You Радост, give me радост. joy. Веселие в наше You сърце, give me Господь. joy. Ми се веселимо Give с me Тебой, joy. You Господь. give me joy. Ти нам даеш радост, Господь. You give me peace. Даеш нам You мир, give me peace. наднаравни мир, You Господь. give me peace. You give me peace. Мир, ки пресега вса разумевања. You give me love. Даеш нам Give љубезен, me love. преспокојно Give me љубезен. love. You give me love. Oh, I delight in you. All my fountains are in you. I delight in you. All my fountains are
in you. I delight in you. All my fountains are in you. I delight in you. All my fountains are in you. The Lord our God, all praise to the Holy One, all praise to the King of heaven and Вся earth, част Кралю небес, all praise to the вся King част of и kings, слава Светему. all praise to the Holy One, all praise to the Father in heaven. Glory, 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 glory. Slava, slava, Слава slava, Тебе. slava, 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 nakashava. Glory in the highest heaven, peace to people of earth. Glory to the highest heaven, peace to people on earth. Краль над всеми крали, слава Теби. All praise, all honor, all glory, all power, all Славление, praise, вся all част, honor, вся all мощь glory, припада all Теби. power. Вся славление, вся част, вся мощь Praise Him, припада Теби. praise Him, praise Him. Lift up a shout. Lift up your voice. Двигните свой глас. Lift up your heart. Дигните гласове Господу. За слава, за част припада Теби. За част, за част, за мощь припада Теби. За слава, за част, за мощь припада Теби. Аллилуйя! My fountains are in you. All my fountains are in you. All my fountains are in you. You're the source of life, of everything. Все припада Теби, Господь. All my fountains are in you. All my fountains are in you. All my fountains are in you. You're the source of everything. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluja. Ja, slavimo te, nebeški Oče, Božji Sin Jezus Kristus in Sveti Duh. Haleluja, hvala Gospod, da si tukaj, hvala, da spreminjaš naša srca. Hvala, da nas vodiš bližje k sebi. Haleluja, dajemo ti slavo in čast. Obožujemo te. Vse naše oči so usmerjene na te, ki vladaš na prestolu v nebesih. In vse stvari služijo tebi. Haleluja, slava ti, kralj. Haleluja, hvala ti za ta privilegij, da ti lahko služimo tudi mi. Hvala ti, Gospod, za to čast. Hvala ti. Obožujemo te, Gospod. O, naša srca ti kličejo, Aba, Oče. Nihče nikakor ti. Nihče nikakor ti. Nihče nikakor ti. Haleluja. Haleluja. Obožujemo te, kralj Jezus. Obožujemo te, jagnje Božje, ki si umrl za nas in slavno vstal. In si poveličan v nebesih. O, častimo te, kralj. Častimo tebe, kralj. Hvala ti, Gospod, za Svetega Duha. Vreden, vreden, vreden si najvišje slave in časti. Vreden si najvišje slave in časti. Haleluja. Haleluja, slavimo te, Gospod. Oče, naš nebeški Oče, nihče nikakor ti. Aleluja, aleluja. Velika je tvoja slava, silno velika je tvoja slava. O, čudovita je tvoja lepota, strašna je tvoja moč, Gospod. Naj trepetajo narodi pred tabo. O, naj te častijo s svetim strahom. Aleluja, aleluja, aleluja. Naj te slavijo vsi narodi, Gospod. Naj te slavijo vsi jeziki. O, slavite Gospoda, njegovi angeli. O, slavite ga vse nebeške vojske. Aleluja. O, aleluja.
critical better. Holy Spirit, you are welcome. Res upamo, da bi izkusili tvojo ljubezen, Gospod. Dobrodošel si, Sveti Duh.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Strah Gospodov je začetek modrosti. And this is what we're longing for. Potem hrepenimo. This is why we're here. Zato smo tukaj. This is what we live for, His presence, Zato živimo za His njegovo very prisotnost. being. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Strah Gospodov je začetek modrosti. Lord, when you come, Gospod, ko ti prideš, you're awesome. si res čudovit. You're fearful. Si vreden strahu. Your power shakes us. It shakes the earth. Tvoja moč pretresi zemljo. Thank you, Lord, that you break off strongholds in your presence. Hvala, Gospod, da tvoja prisotnost zruši trdnjave v nas. Thank you, Lord, that in your presence you redirect our lives. Hvala, Gospod, da v svoji prisotnosti preusmerjaš naša življenja. Our focus becomes clear. Naša osredotočenost postane čista And things that are worthless fall away in stvari, ki niso pomembne, odpadejo, because you are God ker si ti Bog and you alone deserve all honor and praise. in samo ti zaslužiš vso čast, vso oboževanje. Only you deserve our heart. Samo ti si zaslužiš naša srca. Lord, we don't want to rush you. Gospod, mi te nočemo preganjati. We want to learn how to enter fully Mi se hočemo naučiti, kako vstopiti v celoti into the eternal place where you dwell, v večni prostor, kjer ti prebivaš, where you invade earth kjer ti prevzameš celo zemljo and consume us, in nas použiješ, for you are an all-consuming fire. ker ti si vsemogočni ogenj, ki použije vse. There is none like you in heaven and earth. Nihče There ni is kot ti, none Gospod, like you, ne na Lord. zemlji, ne v nebesih. Nihče ni kot ti. Lord, we bow to you. Gospod, mi se ti priklanjamo, We honor you. mi te obožujemo, We worship you. mi te slavimo. Let your glory fall. Naj pade tvoja slava. Malo družinskega časa z vami. And the Lord spoke to me something on Thursday. V četrtek mi je Gospod nekaj spregovoril. I'm going to just share it because I believe in His presence. It's so real for us. It's something that we need. Jaz hočem deliti, ker to v njegovi prisotnosti mislim, da bo postalo res resnično. When I came back from America, I just have had the hardest time getting in the time zone. Kar sem prišla nazaj iz Amerike, imam težavo se nazaj vrniti v ta čas. And I'd be looking at my phone to see the time, and it was like 4:30. I hadn't fallen asleep yet. Pogledovala sem na uro in spremljala, ura je bila 4:30, jaz sem bila še skozi budna. And in the morning, they're building a house behind our house. Za našo hišo gradijo hišo And there was a lot of pounding because they put windows in that morning. in tisto jutro je veliko bilo hrupa, ker so ravno vgrajevali okna. I was so tired, and I'm just in the Lord's presence. I said, Lord, I need to preach in Shintur today. Jaz sem bila v Gospodovi prisotnosti in sem bila so tako utrujena. tired. Pa Would you tisti večer touch sem me, mogla v Lord? Šentjurju pridigati. Would you just come and touch me, Lord? Prosila sem ga, pridi Gospod, bi se me dotaknil.
the Lord came. In Gospod je prišel. And I just started writing down. It was the most beautiful message from his heart. In sem si začela zapisovati najlepšo sporočilo z njegovega And srca. he said, in your weakness and tiredness, I will be found. Rekel mi je, v tvoji šibkosti in utrujenosti me boš našla. Oh, hallelujah. Sometimes we think that if we're not the warrior, we're failing. Včasih si mislimo, da če nismo tisti bojevnik, da potem smo v neuspehu. But God said, in your weakness and tiredness, I will be found. Bog pa pravi, v svoji šibkosti in utrujenosti me boš našel. In your seeking, I will be known. V tvojem iskanju me boš spoznal And in your worship, I will be seen. in v tvojem čaščenju me boš videl. Oh, hallelujah. As we seek him, he's revealing himself even today. Medtem ko ga iščemo, se nam on razodeva tudi danes. Hallelujah. I bet each of us have visions of the Lord. Sem prepričana, da je vsak od nas že imel vizijo Gospoda. And things that God's doing deep, deep inside of us. To, kaj Gospod dela globoko v nas. Because as we seek him, he will be found. Ker medtem ko ga iščemo, ga bomo našli. And as we worship, he will be seen. In medtem ko ga bomo častili, ga bomo videli. Trust me with all your heart and soul. Zaupaj mi z vsem svojim srcem in dušo. Rest in my work. Počivaj v mojem delu. I have completed it at the cross. Dopolnil sem ga na križu. My resurrection brought the pattern of redemption to completion with a once and forever sacrifice that was enough for all mankind of every age in history. Moje vstajenje je prineslo vzorec odrešitve do dopolnitve z enkratno in večno žrtvijo, ki je zadostovala za vse človeštvo v vseh zgodovinskih obdobjih. Now learn to rest in the full salvation and obey out of love and not duty. Naučite se počivati v popolni odrešitvi in se naučite poslušati ne iz strahu, ampak iz ljubezni. Not duty. Ne iz dolžnosti, ampak ljubezni. When you love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength, then my love will fill you. Ko ljubiš Gospoda svojega Boga z vsem srcem, umom, dušo in močjo, takrat te bo napolnila moja Only ljubezen. then can you truly love your neighbor as yourself. Šele takrat lahko resnično ljubiš svojega bližnjega, kakor samega sebe. Cry out for a deep love that will propel you into my arms. Vpij po globoki ljubezni, ki te bo potisnila v moj objem. Ask for a fire of holy love from heaven. Prosi za ogenj svete ljubezni z nebes. I remove a hardened, selfish heart, and I replace it with a soft, pliable heart that beats to the rhythm of my holy plans and desires. Odstranimo trplo sebično srce in ga zamenjam z mehkim, upogljivim srcem, ki bije v ritmu mojih svetih načrtov in želja. I am a personal God, not a far-off, distant God, just looking on. Jaz sem oseben Bog, neoddaljen Bog, ki le opazuje oddaleč. I am drawn to true affection and love that conquers the selfishness of the human heart. Privlači me iskrena naklonjenost in ljubezen, ki premaga sebičnost človeškega srca. I come to fill up the empty existence that shelters itself from trials and hides from challenges and obstacles. Prihajam, da napolnim prazno bivanje, ki se zavetuje pred preizkušnjami ter skriva pred izzivi in ovirami. Hallelujah. I want to just go back to that cry out for a deep love that will propel you into my arms. Jaz se hočem vrniti nazaj k temu klicu po globoki ljubezni, ki nas bo pripeljala, potisnila v njegov objem. Hallelujah. If you haven't experienced that love yet, Če še niste izkusili te ljubezni, ask, ga prosite. oh Lord Jesus, O Gospod Jezus, as a church, kot cerkev, we cry out for this nation mi vpijemo za ta narod, that has not known the deep love
Za ta narod, ki še ni spoznal te globoke that ljubezni, would propel us into your arms. da bi nas potisnila v tvoj objem. We cry out for believers Mi kličemo za vse vernike, who love you but see you as a distant God, ki te ljubijo, ampak te vidijo kot oddaljenega Boga. and they're not sure how you think about them, Jaz ne vem, kako ti gledaš na njih, how you feel about them. kako čutiš do njih. Lord, I pray, Father, I cry out that you'll bring a deep love from heaven. Oče, jaz vpijem in kličem k tebi, da boš pripeljal globoko ljubezen z nebes, Holy love. sveto ljubezen, That, Lord, you would make a pliable heart, da a boš, soft da heart. boš naredil naša srca mehka, Oh, upogljiva, Lord, that it would beat with the rhythm of your holy plans and desires. da bodo srca bila po ritmu tvojih svetih načrtov in želja. Lord, we thank you that you are drawn to true affection. Gospod, zahvaljujemo se ti, da nas pritegneš s svojo pravo naklonjenostjo, And love that conquers the selfishness. z ljubeznijo, Of the ki human premaga heart. sebičnost v srcih. Lord, we ask for your love to conquer us. Mi te prosimo, Gospod, da tvoja ljubezen Help your premaga, love to overcome our da nas selfishness, prevzame in our nadvlada sebičnost v nas. protectiveness, To samozaščitniško vedenje, Gospod. and being consumed with ourselves rather than seeing what you are seeing, Lord. Da nadvlada to, da smo preveč prevzeti sami s sabo. Lord, we pray that we would not shelter ourselves from challenges and obstacles and trials, Gospod, jaz molim, da se mi ne bi hoteli zaščititi pred preizkušnjami, but we would run with you ampak da bi tekli s teboj into the very center of your will. v samo središče tvoje volje. Oh, Jesus, thank you that you're working in us. Hvala, ker delaš v Thank you, nas. Holy Spirit. Hvala, We give Sveti you, Duh. we give you the key to our life, Mi ti dajemo ključe naših key to življenj, our heart. do Open it naših up. src. Fully fill it, Lord. Popolnoma nas Oh, izpolni. thank you, Lord. The love I produce is long-suffering, patient, and kind. Ljubezen, ki jo ustvarjam, je potrpežljiva, prizanesljiva in dobrotljiva. It has surrendered everything at my feet and on my altar. Vse je predala pred moje noge in na moj oltar. I am pleased and I will acknowledge this child of mine as beloved, chosen, and cherished. Zadovoljen sem in bom tega svojega otroka priznal, zaljubljenega, izvoljenega in cenjenega. Oh Lord, this is the love we long for and that we receive freely. Gospod, to je ljubezen, po kateri This hrepenimo love, Holy in jo prosto, Spirit, which is svobodno part of your sprejemamo. nature, To je ta which ljubezen, is je del tvoje long-suffering, narave, and kind and patient, je Lord, potrpežljiva, dobrotljiva, has surrendered je predana. and laid down on your altar. Mi predajamo vse pred I'm tvoj yours, tvoj Lord, oltar in rečemo, forever, tvoji smo, Gospod, Forever zavedno, yours. zavedno tvoji. Hallelujah. Thank you that you acknowledge us. Hvala, da nas ti priznaš, Gospod, You're my child. da ti priznaš, da You're smo tvoj my otrok, daughter. tvoja hči, You're my son. tvoj sin And I call you beloved, in da nas kličeš ljubljeni, chosen, izbrani, cherished. cenjeni. Oh, thank you, Lord. Hvala ti, Gospod, Hallelujah. aleluja. Lord, we just rejoice in you. Gospod, mi se We veselimo od rejoice in tebi. you. Mi se Hallelujah. veselimo od Thank tebi. you, Lord. Hvala ti, Gospod. Praise you, Lord. Slavimo te. Hallelujah. Aleluja. The steps you take are being led from my direction. Koraki, ki jih delaš, so vodeni po mojih navodilih. I will guide you with my eye on you. Vodil te bom s svojim očesom nad teboj. The Lord gave me this verse, Psalms 32, 7 and 8. Gospod mi je dal citat iz Psalma 32, 7-8. You are my hiding place. Si moje zavetje. You will protect me from trouble Obvaroval me boš stiske and surround me with songs of deliverance. in me obdal s pesmimi rešitve. Hallelujah. Thank you, Lord, that you protect your people, your church. Hvala, Gospod, ker ti varuješ svojo cerkev, svoje ljudstvo. We're hidden under the wings of the Almighty God. Da smo skriti pod krili vsemogočnega Boga.
And you surround us with songs of deliverance. da nas obdajaš s pesmimi rešitve. Lord, I pray that you would open our ears to hear those songs. Molimo, da nam odpreš ušesa, da slišimo te pesmi, Heavenly songs of deliverance. te nebeške pesmi rešitve. Lord, wake us each morning with your love. Vsako jutro nas prebudi s svojo ljubeznijo. Put a new song in our heart. Položi novo pesem v naše srce. Hallelujah. The next verse says, I will instruct you. I will teach you in the way you should go. Poučil te bom in te naučil poti, po katerih moraš hoditi. I will counsel you with my loving eye on you. Svetoval ti bom s svojim očesom nad teboj. I'll counsel you with my loving eye on you. Svetoval ti bom s svojim očesom nad teboj. The Lord says, I see you. Gospod pravi, vidim te, I see you. jaz te vidim. Hallelujah. I'm going to counsel you. I'm going to show you where to go. Jaz ti bom svetoval, jaz ti bom pokazal, kam moraš iti. Oh Lord, I pray that we would look into your face Gospod, molim, da bi pogledali v tvoj obraz and we would see those loving eyes upon us. in da bi lahko videli te ljubeče oči, kako gledajo na nas. Hallelujah. Lord, give us your viewpoint. Gospod, pokaži nam svoj pogled, Give us your perspective. svojo perspektivo. Reveal your heart to us, Lord. Razdeni svoje srce. I will guide you with my eye upon you. Jaz vas bom vodil s svojim očesom nad vami. Lord, as we watch what's in your heart, Medtem ko gledamo, kaj je v tvojem srcu, Gospod, transform our heart spremeni naše to be srce, fully like your heart, da bo Lord. podobno popolnoma tvojemu Hallelujah. Thank srcu. you, Lord. Hvala ti, Gospod. Thank you, Lord. Oh, I feel like this morning the Lord is just saying, I want you so close. Jaz čutim, da to jutro Gospod govori, da nas želi tako blizu, I want you so close to me. tako blizu sebe. I want to become so real to you. Jaz hočem biti resničen za vas, pravi I Gospod. want you to know me in the fullness Jaz hočem, da me poznate v celoti, of my character, da poznate moj karakter, in every aspect of my being. vsak aspekt mojega bitja. Draw near. Pritegni I'm bliže. here. Jaz I'm sem here. tukaj, pridi bliže, tukaj sem. Hallelujah. Oh, Jesus. O Jezus, Jesus. Jezus. We just stop. We just look at you. Mi se ustavimo in te gledamo, We just look at you. mi te samo gledamo. Song of Solomon says, you have captured my heart with one glimpse from your eye. Salomonova pesem pravi, ujel si moje srce z enim pogledom svojega očesa. One glimpse captures my heart. Samo en pogled od Completely Boga makes us undone, Lord. ujame naše It lays srce, us bare before you. nas čisto razgali pred teboj, Oh, Gospod. Lord, you're so awesome. Kako si čudovit, Gospod. Hallelujah. Aleluja. Joy is a powerful thing. Veselje je mogočna sila. It brings healing to broken people and torn places in the heart. Prinaša ozdravljenje strtim ljudem in raztrganim kotičkom srca. It quickens hope and restores. Predrami upanje in obnavlja. It rushes through the soul like a mighty river surging and clearing away obstacles. Skozi dušo privihra, kakor mogočna reka, ki narašča in odplavlja vse ovire. Joy releases the mind from worry and fear. Veselje osvobaja skrbi in strahu. It cleans out the cobwebs of doubt and insecurity. Čisti pajčevino dvoma in negotovosti. Let joy in. Pusti, da veselje vstopi. Let it burst forth like a fountain. Naj izbruhne kakor izvir, studenec. My joy is sustaining and it conquers the enemy's plans to discourage and oppress my people. Moje veselje te ohranja in premaguje sovražnikove načrte,
kateri so, da bi obupali in zatirali moje ljudstvo. Hallelujah. Hallelujah. Can you just ask, Lord, Holy Spirit, we need more joy. Lahko prosimo more Svetega joy. Duha za več veselja. Mi rabimo need več more veselja, joy. Gospod. Joy is you. You are joy. Ti si veselje, The Gospod. joy of the Lord is my strength. Veselje Gospodovo je moja moč. The fruits of the Spirit are love, joy, peace. Sadovi Svetega Duha so ljubezen, mir. Where you are, Holy Spirit, there is joy. Kjerkoli si ti, Sveti Duh, tam je Hallelujah. veselje. Lord, I pray that you would overflow in joy in our life, Lord, that it's your joy, Jaz se molim, Gospod, da nas preplaviš s svojim veseljem v življenjih, your tvojim joy, veseljem, your tvojim joy veseljem. bubbling up. Kako Hallelujah. prebota v nas. Hallelujah. Let it come like a mighty river, sweeping away the obstacles. Naj pride kot mogočna reka, da odstrani vse ovire. Let it burst forth like a fountain. Naj izbruhne kot studenec izvir. Let your joy come fully in, Lord. Naj pride tvoje veselje v polnosti. Lord, I pray that we would not hold our heart back from you Jaz molim, Gospod, da mi ne bi zadrževali svojih src od tebe because of disappointments, zaradi razočaranj, because of hurt or pain. zaradi bolečine, prizadetosti. Come, Holy Spirit, Pridi, Sveti Duh, with the oil of joy. z oljem radosti. Let it wash away those things. Naj odplavi vse to. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. You come. Hvala, You Gospod. flood us. Ti prideš You in nas flood preplaviš. us. You flood us. Ti nas preplaviš. Hallelujah. Thank you, Haleluja. Lord. Hvala ti, Gospod. Hallelujah. The year Sammy went to college, we had all the floods across Slovenia. Ko je tisto leto, ko je šel Samuel na faks, smo imeli poplave po Sloveniji. And we were going up to Koroška for the service. Takrat smo šli na Koroško na bogoslužje And you could see where the river swept everything away. in smo lahko videli, kjer je reka odplavila vse. And it didn't matter if it was a big tree, Ni bilo pomembno, je šlo za veliko huge drevo, tree, just uprooted. vse je skorenilo in It didn't odplavilo. matter if it was a house with a strong Ni foundation. važno, če je bila hiša z močnimi It temelji, was moved. vse je premaknilo. When the river of God comes into your heart, Ko reka Boga pride v tvoje srce, any obstacles the enemy has put there kakršnokoli oviro je sovražnik tja postavil, are nothing compared to the power to ni nič v of the primerjavi river of God z sweeping močjo through. Božje reke. He can move them out of the way. On lahko vse to Hallelujah. premakne, He can odplavi. move away disappointment. On lahko odstrani razočaranja. You could have lived for 20 years feeling sad and Mogoče maybe si živel že 20 let a žalosten, level of depression on your life. depresiven, But the river of God ampak in reka one Božja instant v can eni sweep sekundi away lahko vse to that odplavi. oppressive spirit Tega and duha bring depresije joy in pride, that's in lasting. pride veselje, Because veselje, ki joy is a obstane, person. ker veselje je oseba. Joy is in Jesus. Veselje He je said, Jezus. I have more joy than all of my companions. On pravi, jaz imam več veselja Hallelujah. kot vsi moji. David said, in his presence is fullness of joy. David pravi, v And njegovi at his prisotnosti je right polnost hand veselja. are pleasures forevermore. Na njegovi desnici so Hallelujah. užitki. And so we welcome you, Holy Spirit. Gospod, mi ti We izrekamo welcome your dobrodošlico, joy. Sveti We Duh. welcome you to Izrekamo come ti in dobrodošlico, with fullness veselje, of da joy. pridi v polnosti, Hallelujah. To conquer the enemy's plans. da premagaš To move načrte aside sovražnika, what needs to be moved da odstraniš, aside. kar mora biti Hallelujah. odstranjeno, So that we can rejoice. da se lahko veselimo, So that we can da enjoy lahko uživamo. you, Lord. Tebe, Enjoy Gospod. you. Hallelujah. We Tebe, were Gospod. created to enjoy Ker mi you. smo bili We were ustvarjeni, da te created, uživamo, Lord, to love you. da te ljubimo. We were created to serve Mi you. smo bili ustvarjeni, da ti služimo. And not for it not to be a hard work Ne, da je to trdo delo, or a drudgery, ampak da je veselje, but that we would come with joy da into bi the prišli kingdom v and kraljestvo eat z from the radostjo, table, the feast that you da already bi se prepared for us. nasitili Thank z you, mize, s Holy pojedine, ki Spirit. si jo pripravil za nas. Thank you that you are Hvala, Sveti moving. Duh, da ti Hallelujah. deluješ. Hallelujah. Thank you, Lord. Hvala ti, Gospod. Hallelujah. Oh, God has a great plan for this nation. Gospod ima velike načrte za ta narod. And He created it just like He wanted it. Ustvaril je ta narod tako, kot je želel.
when I drive in to Ljubljana and look at the mountains, Ko se vozim v Ljubljano in zagledam gore, oh God, this is your Father, this is your land. si rečem, o oče, to je tvoja You dežela. created for your glory. Ti si jo ustvaril za svojo glory. slavo. For your glory. And the people In ljudstvo you created for your glory. si ga ustvaril za Hallelujah. svojo slavo. You gave them the character and the nature that they have, Dal si jim ta značaj, that they would naravo, seek ki jo you to imajo, know you. da bi te iskali in te poznali. Many of them have a strong mind and a desire to know things. Mnogi izmed njih imajo trdno voljo, da bi vedeli stvari. And you put that in their nature In to si ti so postavil that they v would njih, know you and make you known. da bi te spoznali, Hallelujah, to the ends of the earth. da bi te Hallelujah. razglašali do konca sveta. Oh, Slovenia is not insignificant Slovenija ni in the nepomembna. plan of the Lord Ampak ima Božji and in načrt. the hands of the Lord. It is very V precious. rokah Boga je Hallelujah. zelo dragocena. Hallelujah. My niece is about 30. Moja nečakinja je stara približno She's in 30 the ministry, in ona and služi she Gospodu. just got engaged. Ravno kar se je zaročila. And when I was home, she got a blue diamond. In ko sem bila doma, ona je dobila modri diamant. And I never knew there were blue diamonds. Nisem vedela prej, da sploh obstajajo modri diamanti. And it was so beautiful. Bil je res prelep. Very little, Zelo mehen, but worth very much. ampak zelo dragocen. And that's how Slovenia is in the plan of God. In takšna je tudi Slovenija v Božjem načrtu. It's very little Je zelo mehna compared to the earth, v primerjavi z zemljo, but it's worth very, very much. ampak zelo, zelo dragocena. Hallelujah. Lord, thank you for this land. Hvala, Gospod, za Thank to you for the deželo, people. za to, Thank za you to for the ljudstvo, nation. za ta narod, Thank you for the character that you put into za naravo, people's ki si jo hearts. Thank ustvaril v you for njihovih their srcih, ability to know you and seek da you. imajo sposobnost, da and te make iščejo you in known. spoznajo. Thank you for the character that you have. Hvala za karakter, ki ga imaš. Thank you. Your plans are good. Hvala, da so tvoji načrti dobri. They are always good, Da so Lord. vedno dobri, Thank you, Gospod. Lord. Hallelujah. Hvala ti, Gospod. Lord, we pray that the things you touch us with will go through the whole nation. Hvala, Gospod. Jaz molim, da s stvarmi, s katerimi se boš dotaknil nas, da bodo šle naprej čez cel narod. The love that you have been drawing us with this morning, Ta ljubezen, s katero si nas pritegnil to jutro, that it will be released in the whole nation. da se bo sprostila skozi cel narod. Oh, Lord, every home, V vsak every dom, home, čisto vsak dom, every village, vsako vas, every house up on the mountain. vsako hišo na gori. Lord, visit them. Obišči jih. Supernatural visitations. Kličemo nadnaravna srečanja s teboj. Thank you, Lord. I pray that people have dreams about you. Hvala, Gospod. Jaz molim, da bojo ljudje imeli sanje o tebi. I pray that you'll come to them even when they are awake and aware, Da se boš srečal z njimi tudi, ko bodo budni in v polnem zavedanju. and that they would encounter you, Da se bodo srečali and s that it will be teboj life changing. na način, da bo njihovo življenje Lord, we spremenjeno. pray for our families Jaz molim za naše družine, and people who have a hardened heart or have put up a wall. za ljudi, ki imajo trda srce, ki so si ga obgradili z zidovi. Break through that wall of resistance. Poruši te zidove, Bring them upiranja. to you, Lord, that they come running, Pritegni jih k sebi, da bodo running into pritekli, your arms. They say, pritekli v tvoj Jesus, objem. I'm all Da yours. bojo I'm rekli, all Jezus, jaz in. sem popolnoma tvoj, I'm tvoja. all in. I am yours. Jaz sem čisto notri, Oh, čisto thank you, tvoja. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Today we ask something would change. Jaz molim, da bi se nekaj spremenilo, Oh, hallelujah. Generational bondages will be broken. da bodo zlomljene generacijske verige. Thank you, Lord. Hvala ti, Hallelujah. Gospod. Thank you, Lord. Thank ti, you, Gospod. Lord. Lord, we expect to hear salvations. Gospod, jaz pričakujem, da bomo slišali v mnogih odrešitvah. We expect that you will bring people that have encountered you, that you have encountered. Da boš Oh, pripeljal ljudi, Jesus. s katerimi si se srečal. The Son of Man came to seek and save the lost. Sin Gospodov je prišel, da odreši izgubljene. Lord, you came for the most lost people here. Prišel si
zaradi najbolj izgubljenih, not just the good ones, ne le Lord. zaradi dobrih. Oh, Jesus, we pray that you'll touch the drug addict. Jaz molim, Gospod, da se dotakneš tudi odvisnikov. Lord, there's probably ladies from other nations here for sex trade. Gospod, jaz vem, da so tukaj v tej deželi tudi gospe iz drugih držav, ki prodajajo usluge. We pray that they would be saved and delivered. Jaz molim, da bi bile odrešene, osvobojene. Father, we pray that the politicians would turn toward you Molimo, da bi se politiki obrnili k tebi, and that they would begin to seek you and say, we don't have the answer, we need God. da bi spoznali, da nimajo odgovorov in bi se obrnili k tebi. And not a God of our own making, we need the one God, the true God who created the heavens and the earth. Da se ne bi obrnili k Bogu, ki si ga oni ustvarili, ampak pravemu God who Bogu, sent Bogu, his ki son je and ustvaril he nebesa died in for our zemlje, sins. ki je poslal We svojega want sina, da je umrl Jesus. za We nas. need Jesus. Da bodo rekli, mi rabimo Hallelujah. Jezusa, Thank mi you, hočemo Father. Jezusa. God, we Hvala pray ti, this Oče. same power of resurrection will come into our nation. Jaz molim, da ta Thank you, ista Lord. moč ustajenja Hallelujah. pride v ta narod. Komabaria shando. Hilaladoria komabababaria shando. Lord, we pray protection over the children. Gospod, jaz molim za zaščito nad otroki. Lord, Father, in the name of Jesus, Gospod, Oče, v imenu Jezus. when they're facing so much with social media, Mi izkušamo toliko stvari na Lord, socialnih protect them omrežjih. from this addiction. Tiho, obsession. varuj jih od te odvisnosti, Protect them, te Father obsesije. God. Deliver them. Zaščiti jih, Deliver them from osvobodi becoming jih, absorbed with themselves da ne and postanejo not seeing čisto the prevzeti world sami the way you seboj. see the world and having the heart of God. Daj jim Oh, srce Jesus. Boga, naj vidijo svet, kot ga ti vidiš. I pray for the youth. Jaz molim za mladino, Lord, I pray you'll give them a purpose molim, da jim daš and a poslanstvo, fire, da jim daš ognja, and that they would realize I have a destiny. da bodo spoznali, da imajo, Before da imajo I was klic, usodo. born, Še predno so bili rojeni, God called me. si jih že He poklical, chose me. si jih že And He izbral, has a plan. da imaš And načrte it's za njih much bigger than my plan. in da so mnogo večji Oh, od načrtov, ki jih hallelujah. imajo Release oni. the destiny. Sprosti usode, Release it. sprosti. Thank you, Lord. Hvala ti, Gospod. Oh, thank you, God. Oh, thank you for healing. Hvala za ozdravljenje. Thank you for healing yesterday. Hvala za ozdravljenje Oh, Lord, včeraj. we're so grateful. Tako smo ti hvaležni. We know that many people were healed. Vemo, da so bili mnogi ozdravljeni. Thank you, Lord. Hvala ti, Gospod, Thank you, Lord, that they're going to walk in healing, da bodo hodili v zdravljenju, walk in health. da bodo hodili v zdravju. Thank you, Lord. I pray that you'll teach us to live in divine health. Gospod, mi molimo, da nas naučiš hoditi v nebeškem zdravju. Not to go from sickness to health, but Ne, da gremo skozi live in bolezen do zdravja, z bolezni v zdravje. hallelujah. Thank you, Lord. Hvala ti, Gospod. Thank you, Father. Hvala ti, Oče. Oh, hallelujah. The Lord did something so deep yesterday, didn't He? Včeraj je Gospod naredil nekaj res globokega, Ja. a ni? You're going to see changes Jaz vem, da boste videli spremembe from what happened yesterday. zaradi tega, kar se je včeraj You're zgodilo. going to see changes. Vi boste videli Hallelujah. spremembe. Thank you, Aleluja. Lord. Deliverance from the orphan spirit. Osvoboditev demona sirote. Freedom to receive everything God has for you. Svobodo, da boste sprejeli vse, kar ima Hallelujah. Bog za vas. The fullness of the love of God restoring the inside. Polnost Božje ljubezni, ki obnavlja vse znotraj vas. Hallelujah. So there's no broken places the enemy can bring sickness. Zato, da ne ostanejo več zlomljena področja o vas, Hallelujah. ki lahko Thank you, prinesejo Lord. bolezen. Thank you, Lord, that let every word be established. Naj bo vsaka beseda vzpostavljena, Gospod. Thank you Hvala for ti. your word. How Hvala za powerful tvojo it is. besedo. Kako mogočna je, Hallelujah. By his stripes da we smo are po healed. tvojih ranah ozdravljeni.
Thank you, Lord. Hvala ti, Gospod. Thank you, Lord. It Hvala ti, was done. Gospod, da je končano. You carried it. Ti si to Thank vse you, nosil. Lord. Hvala ti, Gospod. Hallelujah. Aleluja. Live in the Spirit. Živimo v duhu. Keep step with the Spirit. Stopajte v korak z duhom. Walk in the Spirit. Hodite v duhu. Speak the words given to you by my Spirit. Govorite besede, ki vam jih daje moj duh. Hallelujah. Lord, this week Ta teden, Gospod, we want to expect your Spirit to speak through us, mi pričakujemo, da bo tvoj duh govoril skozi nas. whether it's one-on-one relationships, Bodi si to ena na ena, with a friend, with our family, prijateljem, družino, or speaking to a stranger, ko bomo govorili z neznancem. or you even opening up doors to share the gospel. Thank you, Lord. Bodi si takrat, ko boš ti you, odprl Lord. vrata, da mi delimo evangelij. Sing songs of joy, of love, of surrender, of praise, and celebrate my victory. Prepevajte pesmi radosti, ljubezni, predanosti in hvale ter praznujte mojo zmago. Hallelujah. A victorious Christian is a singing Christian. Zmagovit kristjan je ta kristjan, ki prepeva. And it doesn't depend on your talent. In to ni odvisno od vašega talenta. It doesn't depend on your voice, Ni odvisno od tega, ali imate depends. dober glas. on your heart. Odvisno od vašega srca. I have a lot of memories being a little girl walking home from school, Jaz imam veliko spominov na svoje otroštvo, ko sem hodila iz šole. and we lived in the country. Mi smo živeli na deželi. And I would be really slow, kind of skipping and singing and just making up songs. And Ko sem se vračala domov, sem poskakovala, sem hodila, sem prepevala pesmi. there was just so much joy in my heart. V mojem srcu je bilo toliko veselja. And the Lord wants to bring back that childlike. Gospod želi pripeljati nazaj Just to pure otroško joy. veselje, čisto veselje. God, you love me and all is well with the Da se world. zavedamo, da nas Bog ljubi, da je vse You're on v the redu na throne and all svetu, is well da je with my Gospod na soul. prestolu in v moji duši je vse v redu. Hallelujah. I encourage you, sing songs to the Lord. Jaz vas spodbujam, da prepevate pesmi In Gospodu. Psalms it says, sing a new song to the Lord. V psalmih pravi, jaz pojem novo pesem Gospodu. God doesn't care about your words. Gospoda ne skrbijo izbor vaših besed. He's looking at your heart. On gleda na vaše srce. You don't have to have a poetic song. Ne rabite biti poet, pa ko sestavljate pesem. It just has to be real and Mora true. biti samo resnična, iskrena. Hallelujah. You could just sing Abba, Abba, Abba. Lahko prepevate sam Aba, Aba, Oče, And just Oče. sing Abba, Abba. Aba, Aba. And that's a beautiful song to the Lord. To je čudovita pesem Hallelujah. Gospodu. You can just sing Ljubim te Jesus. Lahko prepevate Ljubim te, Jezus. Ljubim te Jesus. Ljubim te, Jezus. And just sing it. I love you, Lord. I love you. I Sam love you. prepevajte, I ljubim love te, you. Gospod. I love Jaz te you. ljubim, Gospod. I love you, Lord. Jaz te res ljubim, Gospod. Hallelujah. Hallelujah. You are my joy. Si moja radost. Sometimes being far from my boys is a little hard. Jaz priznam, da je včasih težko biti daleč stran od mojih sinov. More than a little hard. It's pretty hard. Kar precej težko. And I say, Lord, you're taking care of them. Ampak jaz takrat rečem, Gospod, jaz vem, da ti skrbiš za njih. And you are my joy. In ti si moja radost. Life doesn't have to be perfect to have joy. Življenje ne rabi biti popolno, da imamo veselje. Jesus is perfect and he Jezus is je our popoln joy. in on je naša radost. So you can have on one hand something in life that's not easy, Na eni strani imaš lahko nekaj, kar je težko v življenju. and you can still rejoice in victory. Ampak ti se lahko še vedno veseliš v zmagi. This is the beautiful thing of the kingdom. To je najlepša stvar Božjega kraljestva. We have a king Da imamo kralja and he reigns forever. in da on kraljuje, vlada za vedno. And he's worthy of our song. In on je vreden naše pesmi. Hallelujah. Even out of tears, he's worthy of our song. Tudi v solzah je vreden naše pesmi. Hallelujah. David was so honest with God. David je bil tako iskren z Bogom.
God, where are you? Why haven't you helped me? Bog, kje si? Have Zakaj you mi left nisi me forever? pomagal? Where are you, A God? si me zavedno zapustil? Kje si, Bog? His songs weren't always happy days are here. Njegove pesmi niso bile vedno samo v lepih časih, v lepih trenutkih. But usually by the end of his song, Ampak na koncu, ponavadi do konca he pesmi, had been with the Lord. se je že srečal z He had met Gospodom. him. So by the end of the song, he'd say, I will yet praise you more and more. Do konca pesmi običajno zaključi: Jaz te bom slavil na vse veke. So it's okay to have a lament, a sad song. Ok je imeti včasih tudi malo žalostinke. It's even in the Bible. To je celo v Svetem pismu. You can sing out, Lord, I'm so lonely. Lahko I'm zapoješ: so lonely, Gospod, jaz sem I'm so tako lonely." osamljen, osamljen. But I know you are with me. You Ampak are vem, with da me. si You z are menoj, with me. ampak vem, da si z menoj. You can be so honest with the Lahko si Lord. iskren z Gospodom. He knows. On to ve, on pozna. He knows all of those things. On že vse to ve. You're not hiding them from him. Nič mu ne moreš skriti. And he wants you to be yourself. Be On hoče, real. da si ti z njim tak, kot si. Be true. Da si iskren. And then he says, I know you're so lonely, In pa You're ti so reče: lonely, Jaz vem, da skozi but here osamljen, I am osamljen. with you. Ampak I jaz sem am s with teboj, you. jaz sem I s am teboj. with you. Hvala You ti, don't Gospod. need to be so lonely. Ne rabiš biti osamljen. Yeah. He just comes and meets us where we're at. On pride in se sreča z nami tam, Hallelujah. kjer smo. So my longing is that we come to know him fully Moja želja je, da ga spoznamo v polnosti. and that you'll become so transparent that he'll become your best friend. Da boste postali tako transparentni z njim, da bo postal vaš najboljši prijatelj. And the more you see that he's trustworthy, In bolj, ko boste spoznali, da je on vreden zaupanja, he's faithful, da je zvest, he's a miracle working da je God, čudodelni Bog, the more that you'll be able to believe him for greater and greater things bolj lažje mu boste verjeli and za step večje out in stvari faith. in boste lažje stopili v veri. Hallelujah. Hallelujah. The very last part I have here is let go of your troubles. Zadnji del, ki ga imam: izpusti svoje težave. Look at me. Glej vame. Take time away for a praise break. Vzemi si čas za odmor, hvalnic. Praise until I come, Slavi, dokler ne pridem. and then worship. Na to časti. Stay. Ostani, Be renewed. bodi obnovljen. That's what we did today. To smo naredili danes. Praise until I come. Slavi Hallelujah. me, dokler ne pridem. He's here. In on je tukaj. And then worship. Na to me And we are časti. worshiping. We are singing. In ko smo častili, Great and see. kako si vreden, Sveci. svet si. Only you are holy. Samo ti si Hallelujah. svet. And then it says, stay. Potem pravi: ostani. And we stayed. In smo ostali. Isn't that amazing? A ni to čudovito? What we are doing is what his heart is longing To, for. kar smo danes delali, je to, po čemer hrepeni njegovo Oh, srce. hallelujah. Be renewed. Bodi obnovljen, Be refreshed. bodi osvežen, Be restored by bodi my prenovljen presence s and mojo my glory. navzočnostjo in By my veličastvom. presence and my glory. V moji navzočnosti in veličastnosti bodi Yeah. obnovljen. Lord, thank you for a precious time in your presence. Gospod, hvala za ta dragocen čas v tvoji prisotnosti, Lord, we come to meet with you da smo lahko prišli in se srečali s teboj, and for you to change us da si nas spremenil, and to love one another da lahko ljubimo drug and to drugega, encourage one another da nas spodbujaš, da ljubimo drug drugega and to have joy in your in presence. da imamo radost v tvoji Hallelujah. prisotnosti. Let us carry your glory this week. Gospod, naj nosimo tvojo slavo ta teden, Let us carry your anointing. naj nosimo tvoje maziljenje, Let us walk in the Spirit. naj hodimo v duhu. Oh, hallelujah. I speak blessing over everyone here today. Razglašam blagoslove nad vsakim prisotnim May danes. the Lord bless you and keep you. Naj vas Gospod oblagoslovi in obnovi, ohrani. May He lift His countenance, His gaze upon you and give you peace. Naj se obrne svojim obrazom k vam in vam podari mir. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Hvala ti, Blessed Gospod. in the city,
Budite blagoslovljeni v mestu, na polju. Bless when you lay down and when you get up. Blagoslovljeni, ko ležete k počitku in Bless the vstanete. works of your hand. Naj bodo blagoslovljena dela vaših rok. Hallelujah. Thank you, Lord. Bless relationships. Hallelujah. Blagoslovljeni odnosi. Thank you, Aleluja. Lord. Bless Hvala ti, our Gospod. food Blagoslovi našo and our hrano health. in naše zdravje. Thank you, Lord. Hvala In ti, Gospod. Jesus' beautiful name. V mogočnem, Thank you, čudovitem Lord. imenu Jezus. Aleluja. Tako imam v mislih te ljudi, ki se jih je Bog včeraj dotaknil, ki verjamem res, da jih je bilo veliko zdravljenih, ampak pač sovražnik pride, da krade. Ne? In zdaj v bistvu gre za to, da je res Bog maksimalno poveličen v teh situacijah in da obdržijo to, kar so dobili. Ne? Tako da sem imel na srcu, če bi molili skupaj za njih, za te ljudi, da res ostanejo v Božji ljubezni, v veri in da ne dovolijo hudiču, da jim krade. No, to. Se strinjate? Haleluja. Hvala ti, Oče. Dajemo ti slavo in čas za vsa ozdravljenja in za čudeže. Haleluja. In te prosimo za tvojo zaščito na naše brate in sestre, ki so sprejeli to, Oče. Haleluja. Da njihov ostane fiksiran na Jezusu, da ostanejo trdni v veri, da so že bili ozdravljeni, Oče. Haleluja, in da se ti boriš z njimi, da jim pogum, če se kakršenkoli simptom vrne, da ne dovolijo sovražniku, da krade, ampak dajo tebi slavo. In haleluja, verjamemo, da boš popolnoma dokončal vsako ozdravljenje, Oče, ki je bilo včeraj samo začeto. Haleluja, naj se zgodi do konca tvoja volja v njih. Haleluja, Oče, haleluja, ti bodi proslavljen čez njih. Haleluja, kdorkoli je bil v smrtni nevarnosti, naj živi in oznanja tvojo dobroto. Haleluja, haleluja, kdorkoli je bil bolan, naj bo zdrav, naj se njegovo zdravje razcveti v imenu Jezusa. Haleluja, dajemo ti slavo in čas, Gospod. Haleluja, in ti pomnoži, razširi svoje delo, Oče. Naj bo veliko šolo zdravljenja, naj se na velikih mestih oznanja evangelij, poln evangelij v moči Svetega Duha, Oče. Haleluja, hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod, da vzdiguješ še druge služabnike, ki bojo nesli tvojo novico naprej, Oče. Haleluja, po vsej deželi naj se oznanja evangelij v moči Svetega Duha. Haleluja, amen. Ne vem, meni je Gospod včeraj ful govoril, meni so bile besede res od prvega učenja dalje direkt v srce. Kakšna čast